Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi la Mulungu la 13 pa chaka ndipo ndi pa 30 Juni chaka cha 2024. Mpingo wathu mayi wathu Eklesia lero afuna tisinkhe zonena kuti Mulungu wathu ndi Mulungu wa moyo. Chifukwa choti ndi Mulungu wa moyo, iye amakondwera ifenso tikhala moyo ndipo amafuna nafenso tizipereka moyo. Mawu athu onse amene tiwerenge tsiku la lero atithandiza poyamba kuti tione mphamvu ya Mulungu, kachiwiri tione kuti Mulungu ndi amene akuyendetsa zonse ndipo iye safuna ife tizimfa, koma choposaposa moyo tingaupeze bwanji. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Luntha mutu wa 1 ndi 13 kulekeza 15, kudzawerenganso mutu wa 2 ndi 22 kulekeza 24. Imfa idalowa dziko lino lapansi chifukwa cha dumbo la Satana. Koma Mulungu mwa mwana wake Yesu Khristu adaonetsa mphamvu zake potipatsanso moyo watsopano. N'chifukwa chake tikamva mawu ake tsiku la lero ife tiyankha ndi chimwemwe kuti ndidzakutamandani inu chauta chifukwa mwandipulumutsa ine. Amatipulumutsa kuimfa, tili ndi imfa zosiyanasiyana m'moyo mwathu, koma chautayo amatipulumutsa chifukwa iye amafuna ife tikhale amoyo chifukwa iye ndi wamoyo. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Maureen Chimodzi, achipani cha Sisters of Charity of Ottawa, kuchokera ku Girime Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu athu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo yolembera Akorinto, kalata achiwiri mutu wa 8 ndi 7 kudzawerenganso ndi 9 kenaka ndi 13 kulekeza 15 kuti tikhale ndi moyo. Paulo woyera powalangiza Akorinto, polangiza inu ndine, akuti tiphunzire kukhala anthu ogawana. Monga Yesu Khristu anasiya ulemerero wake nkudzichepetsa nkugawana nafe umunthu wake, akufuna ife muzimene tili nazo tizigawana, potero tikhala ndi moyo. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Sister Susan Ntemuza, achipani cha Sisters of Charity of Ottawa, kuchokera ku Kagwawera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera mutu wa 5 ndime ya 21 kulekeza 43. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Luntha. Mulungu sadapange imfa ndipo sakondwera ndi imfa ya anthu amoyo. Iye adalenga zonse kuti zizikhalapo. Zolengedwa zonse za m'dziko lapansi nzabwino ndipo zilibe ululu opha anthu. Imfa ilibe ulamuliro pansi pano chifukwa chilungamo chidzakhala mpaka muyaya. Ndithu Mulungu adalenga anthu kuti akhale osafa. Adawapanga kuti akhale chifaniziro cha mmene alili mwini wakeyo. Koma imfa idalowa m'dziko lino lapansi chifukwa cha dumbo la Satana. Izi nzomwe anthu amene agwirizana naye Satanayo adzaonadi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu ankalata yachiwiri ya Paulo oyera kwa Akorinto. Abale, zonse mudalandira pakulu, monga kukhulupirira, kulankhula, kudziwa,
kuchita khama pa zonse ndiponso kutikonda. Motero tifuna kuti muperekenso pakulu pa zachifundozi. Pamene ndili kunena zimenezi, sindili kukulamulani ayi, pakukufotokozerani za khama la ena. Ndingofuna kuona ngati chikondi chanu ndi chikondi chenicheni. Mudziwa kukoma mtima kwa Ambuye athu Yesu Khristu. Ngakhale anali olemera, adakhala mphawi chifukwa cha inu, kuti ndi umphawi wakewo inu mukhale olemera. Sindiko kuti inu muvutike kuti ena apepukidwe ayi, koma pakhale kufanana. Inu muli nazo zambiri tsopano, ndipo muyenera kuthandiza osowa, kuti m'tsogolomo nawonso akadzakhala nazo zochuluka, adzakuthandizeni pa zosowa zanu. Motero padzakhala kufanana. Monga malembo akuti, iye amene adapata zambiri sizidzamchulukira, ndipo iye amene adapata pang'ono sizidzamchepera. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adakalowa m'nyanja. Pamene adafika patsidya china mtindi cha anthu chidasonkhana m'mphepete mwa nyanja pamene panali iyepo. Tsono kudafika munthu wina dzina lake Yairo, amene anali mmodzi mwa akuluakulu a ku nyumba ya mapemphero. Ataona Yesu adadzigwetsa ku mapazi ake nayamba kumudandaulira kwambiri, adati, "Pepani, mwana wanga wamkazi ali pafupi kufa. Ngati nkotheka mukansanjike manja kuti achire ndi kukhala ndi moyo." Yesu adanyamuka napita naye. Anthu ambiri adatsagana naye namayenda momupanikiza. Tsono panali mayi wina amene adakhala akuvutika ndi matenda a msambo pa zaka 12. Adazunzika zedi ndi asing'anga ochuluka amene ankayesa kumuchiza, mwakuti adamwaza chuma chake chonse komabe osapeza bwino konse. M'malo mwake matendawo ankakulirakulira. Mayiyo anali atamva za Yesu. Tsono adalowa mchina mtindi cha anthu chija nkuphapatiza mpaka ukafika kumbuyo kwa Yesu nakakhudza chovala chake. Mumtima mwake ankaganiza kuti nditangokhudza ngakhale zovala zake zokhazo ndichira. Ndipo nthawi yomweyo matenda a msambo adaleka. Mwini wakeyo nkumva m'thupi mwake kuti matenda ake aja atha. Pomwepo Yesu adazindikira kuti mphamvu zina zatuluka mwa iye. Tsono adatembenuka nayang'ana anthu aja ndipo adafunsa kuti, "Kodi ndani wandikhudza zovala?" Ophunzira ake adati, "Ndinu nomwe mukudziwa kuti anthu akukupanikizani. Ndiye mungamafunse bwanji kuti ndani wandikhudza?" Yesu adayang'anayang'ana kuti aone mwe wachita zimenezo. Apo mayi uja adachita mantha nayamba kunjenjemera, chifukwa anali atazindikira zimene zamuchitikirazo. Anadza pafupi nadzigwetsa pamaso pa Yesu nkumufotokozera zonse monga mmene zidachitikira. Yesu adamuwuza kuti, "Inu mwana wanga, chikhulupiriro chanu chakuchiritsani. Pitani ndi mtendere, matenda anu atheratu."
Yesu akuyankhulabe kudafika anthu ochokera ku nyumba kwa mkulu uja. Adamuwuza mkuluyo kuti mwana wanu uja watsirizika, musavutenso aphunzitsiwa. Koma Yesu sadasamale zimene anthu anali kunena. Adawuza mkulu uja kuti musaope ayi, inu mungokhulupirira. Tsono sadalole kuti winanso atsagane naye, koma Petro ndi Yakobe ndi Yohane, m'bale wa Yakobeyo. Pamene iwo adafika ku nyumba kwa mkulu wa nyumba ya mapemphero uja, Yesu adaona chipiringu cha anthu akulira ndi kubuma. Iye adalowa nafunsa kuti n'chifukwa chani mukuchita phokoso lonseli kubuma? Mwanayutu sadamwalire ayi, ali mtulo chabe. Pamenepo anthu adayamba kumseka monyodola. Iye adatulutsira kunja nangotenga abambo ake ndi mayi ake a mwanayo, ndiponso amene anali naye aja, nkulowa mchipinda kumene kunali mwana uja. Tsono adagwira mwanayo padzanja namuwuza kuti talita kumi, ndiye kuti mtsikana iwe ndikuti dzuka. Pamenepo mtsikana uja adadzukadi nayamba kuyenda, pakuti anali wa zaka 12. Pamenepo anthu aja adazizwa kwambiri. Koma Yesu adawalamula mwamphamvu kuti zimenezo wina aliyense asazidziwe. Kenaka adamuwuza kuti ampatse chakudya mtsikanayo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. So abale ndi alongo, chifukwa choti Mulungu wathu ndi Mulungu wa moyo, afuna ationetse kuti moyo tingaupeze bwanji. N'chifukwa yake mawu athu achiwiri akutionetsa kuti moyo timaupeza pogawana. Yesu Khristu adabwera pasi pano kugawana nafe ulemerero wake, kugawana nafe umulungu wake. Wansembe amanena pophatikiza madzi ndi vinyo kuti monga munabwera pasi pano kuti mugawane nafe umulungu wanu, mulole kuti madzi ophatikizana ndi vinyo atisandutse kuti tigawane nawo umulungu wanu. Inu munabwera kuti mugawane nafe umunthu wathu, madzi ndi vinyowa atilole kuti tigawane nawo umulungu wanu. Komano chimene tikuona ndi mawu alero, nditenga maphunziro 7 mwachangu kwambiri, chifukwa mawu anda atali mutha kuona kuti mwaphatikizidwa nkhani ziwiri, nkhani yakuchiritsidwa kwa mzimayi uja komanso nkhani yakuchiritsidwa kwa mwana wa Yairo. Ndi nkhani ziwiri, koma ndimafuna kuti for the sake of time tiyende mwachangu maphunziro 7 amene akutipatsa mawu amene wawa. Phunziro loyamba ndilonera kuti Mulungu ndi wa nthawi zonse. Ndi Mulungu wa chipangano chakale, ndi Mulungu wa chipangano chatsopano, ndi Mulungu wa mbuyo, ndi Mulungu wa lero, ndi Mulungu wa mtsogolo. Tikuziona bwanji? Akunena kuti adanchiritsa mtsikana wa zaka 12. Adanchiritsa mzimayi amene adavutika kwa zaka 12. Nde mutha kuona zaka 12 zikuyimirira m'badwo wakale unali ndi mitundu 12. Mitundu ya Israeli inalipo 12. Chipangano chatsopano Ambuye Yesu adasankha ophunzira ake 12. Kuyimirira chipangano chatsopano. Ndi Mulungu amene adakonda anthu, ndi Mulungu amene akukonda anthu, ndi Mulungu amene adzakonde anthu. Ndi Mulungu amene nthawi yake kwa iye timayigawa ndife, pamaso pake palibe nthawi. Mavuto anu mavuto anga, Mulungu mu nthawi yake adzawayankha. Choyamba chimene tikuchiona ndi chimenecho. Chachiwiri, pa Mulungu wa nthawi pomwepo tikuona kuti Yairo wabwera, mwana wanga ali pafupi kufa, aphunzitsi fulumirani, thamangani. Ambuye Yesu akumvetsera, koma mkatikati mwa nkhani mwakukambirana mwakuyenda akukhala ngati akukumana, osati akukhala ngati akukumana ndi mayi uja, akuyamba kumuthandiza kaye. Wasiya kaye za Yairo. Mwina Yairo anataya mtima, ndiye kuti zanga zinzosafunikira kwambiri. Why is this woman being blessed than me? Mesa ndambira kupempha ndi paka nakhala pasi pano tikadakwiya kuti bwanji Mulungu ndipo in fact ndi zimene zimachitika. Timakwira yena amene Mulungu wako adalitsa. Ine ndakhala ndikupemphera Ambuye, ine ndakhala ndikutumikirana Ambuye, ine ndakhala ndikudzipereka. Why me Lord? Why me? Take your time. Mulungu mu nthawi yake adzatipatsa zotiyenerera. Ndipo zimene akutikonzerazo ndi zabwino. Mukumbukire nyimbo ya Chansa College. Munthawi yake yoyenerera. So munthawi yake Mulungu adamuyankha Yairo. Adanchiritsa mayi uja, alimbana ndi ophunzira ake. Ambuye mungamati ndani akukhudzani. Finally ndi pamene akukakumana tsopano ndi mwana wa Yairo. Take courage, have patience. Mulungu mu nthawi yake adzayankha zosowa zathu. Chachitatu chimene tikuphunzira nchonena kuti Mulungu amapanga uplift kapena kuti amapanga upgrade chikhulupiriro chathu. Mayi uja adapita ndi imene pa Chingerezi timanena kuti a superstitious faith. Chikhulupiriro chongokhala ngati kuti basi Mulungu ungotenga ngati chithumwa kuti ndikakangogwira mphonje chovala chake ndikachira.
koma mulungu akumvetsa, ambuyeso akumvetsa kuti mayiyo ngakhale kachikhulupiriro kake ndikochepa komabe chikhulupiriro ndi chikhulupiriro akumuchiritsa. Chikhulupiriro chingachepe chotani tikapita nacho kwa mulungu poyamba amachipanga upgrade, ndipo ndi chikhulupiriro chomwecho amatipatsa zosowa zathu. N'chifukwa chake akunena kuti mayinu chikhulupiriro chanu chakuchiritsani. Nditha kukhala kuti in my faith I'm struggling, ndikapita mchechi ndimagona, ndikati ndipemphere ndimangova zimafilimu mmutumo, ndikati ndisiye chimo ili ndimapeza kuti ndayamba ili, ndikakhala pa machimo amapeza kuti lero ndagwanso. Keep on trying. As long as muli kufuna kwabwino komadziyeretsa, muli kufuna kwabwino komafuna kuntumikira, God will update and uplift your faith like that woman. Cha number 4 chimene tikuphunzira nchonena kuti anthu ena timadzitenga ngati kuti tidafika pamalo a mulungu. Ndikutanthauza chani? Pamene anthu ena anafika ndi uthenga onena kuti mwana uja wamwalira, mwana wa Yairo uja atathana ndi mzimayi uja Ambuye Yesu akunena kuti inu osasokoneza aphunzitsi asiyana amenewa, akufuna anthu aja akhale quiet. So Jesus sakutekeseka ndi zimene ophunzira komanso anthu ena akumuuza kuti asapange. Tilipo anthu ena chifukwa cha maudindo amene mulungu adatipatsa kudzera mu mpingo, tidadzilenga ngati kuti ifeyo ndi amene tingapange determine amene afike pamaso pa mulungu. So that alipo anthu ena m'miphakati alephera kulandira ubatizo chifukwa cha malamulo ena osadziwika bwino, amene si malamulo a mpingo koma atsogoleri ena tidangodzipangira patokha kuti anthu ena asandikirane ndi mpingo. Azimene zansembe amadana nazo. Mwina ku parishi, kapena ku outstation, kapena ku nyumba kumayenera kukhale nsembe ya misa, kakwachitika maliro kandi birthday. Mukaona mwina ansembe sakudziwa nkoma, mwina atsogolerena. Wansembe umene uja amafuna pakhale nkhuku folo, amafuna mafuta, amugule fililitazi, akufuna zakuti anthu ngoti ine sindikwanitsa. Have you tried to meet a priest yourself and express your needs? Koma nthawi zina mwina atsogoleri, sindinena kuti atsogoleri amene timatsatira malamulo a mpingo tikulakwitsa, koma tisapange malamulo amene akulepheretsa anthu kuti akumane ndi mulungu wawo. Anthu aja anapanga lamulo lowayika anthu chala pakamwa, koma Yesu anaona. N'chifukwa chake anaphwanya maprotocols onse kuti anthu afike kwa iye. Phunziro number 5, which ndilofunikira kwambiri ndi nyengo zimene tikuyenda dziko lapansi. Mulungu amafuna privacy pamene tukumana naye. Mwamva kuti pamene anawuyatsa ulendo opita ku nyumba kwa Yairo, anatenga Petro, Yakobe ndi Yohane. Atakafika ku nyumba kuja ataona chipiringu cha anthu, anachokanso pakati pa anthu aja kupatula iwo amene anatengana nawo aja, ndikulowa nyumba muja, ndekuti Petro, Yakobe ndi Yohane komanso mayi ndi bambo a mwana aja. Mukumbukira nthawi ina atakumana ndi munthu wina osaona, Ambuye Yesu adamutengera kunja kwa mudzi, kumene adakakanda thope ndi kutsira malovu ndi kumpaka m'maso, adakamutengera payekha. Tikafuna zinthu zina kuti zichire mmoyo wathu, we should learn from Jesus. Take the privacy and deal with issues. Alipo anthu ena amatenga nkhani za mbanja mwawo, ndi aliyense ampeze panjiko. Zili ku nyumba kwathu. Ife zili ku nyumba kwathu. How many times have you sorted issues in that way? Koma zili kupalishi kwathu. Koma zili kumpingo kwathu. Koma zili kumphakati kwathu. How many times have you sorted out issues using those channels? Ena ndendi pa Facebook pamene mwina sane na ma issues umangonera miyambi, zili tsidya lanzako, ndi mtima wako. Ambuye sakutiphunzitsa privacy. When you have issues with Father Damaseke, book an appointment, meet him. Father matalikitsa ulaliki. Father mutayesetsa kupanga mwakuti akumverani, mukapeza pagulu aonjezera moto, mukhala ngati mukuchita za mpikisano. So ndena kuti ndimapanga choncho, koma just giving an example. Mukudziwa kuti aparish chair mwina sakuyendetsa bwino zinthu, apezeni pawiri wanu. Kodi Ambuye Yesu ajananena kuti m'bale wako akachimwa untengere pambali, ngati sakumvera mutengere kumpingo, ngati sakumvera kumpingo mumonjezere. Amaonjezera grade ya anthu okumana naye mpaka kufikira pa nthawi imene adanena kuti ngati sakumverani nonsenu muntenge ngati wakunja. Apopo ndiye kuti you've exhausted all means. The point here is Jesus amafuna kuti tikamabwera kwa iye tipite ndi mmene tilili, koma amalemekeza umunthu wathu. N'chifukwa tikapita pamaso pa Ambuye satikumbutsa kuti wabweranso, wachitanso chigololo, wabweranso, waphanso, wabweranso, watukwananso. Ayi, tikapita kwa iye amalemekeza our privacy. N'chifukwa ngakhale potsata zimenezo mpingo umauza nsembe yake. Nowhere in the world you hear a priest kuti munthu anadzalapa wansembe amanena kuti akuti amalapa zakuti. No way, because our God is a God who respects our privacy. Point number 6.
Ambuye Yesu amafuna kuti akachita mbali yake, izi tinanena mkati mwa Sabata. Ambuye Yesu amafuna kuti akatithandiza tipitirize chithandizo atipatsa chija kuchisamalira. Ambiri tidalandira chithandizo cha Mulungu koma tidangopinda manja. Mwachitsanzo mu nkhani imene tawerenga tsiku la lero, atampatsa moyo mwana uja, atamchiritsa mwana uja, atamuukitsa kwa akufa mwana uja, anauza makolo ake mpatseni chakudya. Chifukwa ngakhale namchiritsa ku uzimu komanso kuthupi, ngati simumpanga nourish ndi chakudya, afa mwana uyo. Ndeti ntchito imene tagwira iwoneka yopanda phindu. So akuwauza makolo ake mpatseni chakudya. Ambuye lero akunena kuti apatseni chakudya anawo, apatseni chakudya ansembe anu, apatseni chakudya akhristu anu. Mulungu adatipula, Mulungu adapanga mbali yake, adatilenga, adatipatsa madalitso, adatipatsa mitsinje, adatipatsa nzeru, adatipatsa mphamvu. Tikudikiranso Mulungu atiphikire chakudya kuti mpaka tiyambe kumalima mitsinje imene adatipatsa. Tikudikira chani? Mulungu adatipatsa kale nzeru. Koma chimachitika ndi chani? Mulungu amene wanchiritsa mwana uja, timafunanso Mulungu azimpatsa chakudya. Mulungu wathu sapanga choncho. Amafuna ife tipange mbali yathu, kapena iye akapanga mbali yake, ifenso tipange mbali yake. Nchifukwa yake mudzaona the theology of the Eucharist. Akatembenuza bread ndi vinyo kukhala thupi ndi magazi, wansembe amayenda kuchoka paguwa kubwera halfway. Inunso mumayenda mukumane pakati. Mulungu watsika, inunso pangani mbali yathu. Chimodzimodzi tikalandira tizikapanga chimodzimodzi. Monga ndamulandira Yesu, inenso ndikapanga mbali yanga. Potsirizira phunziro namba 7 tikunena kuti Ambuye Yesu anamuuza mwana uja, tarita 10. Mtsikana iwe ndikuti dzuka. Anthu apanga mbali yawo. Bambo ake Yairo apanga mbali yake akamuyitana Ambuye Yesu. Ambuye Yesu abwera ndi ophunzira ake apanga mbali yawo. Ambuye Yesu apanga mbali yake koma akufuna kuti pamene akuchita mtsikana ujanso asadikire zimene makolo ake apanga, asadikire zimene apostoli aja apanga, asadikire zimene Ambuye Yesu apanga, apange mbali yake. Talita 10. Mtsikana uja adadzukadi. Lero Ambuye Yesu mmoyo mwathu akunena kuti talita 10. Ndi dera liti la moyo wanga limene likuswekera limve kwambiri mawu kuti talita 10. Akunena kuti talita 10 kuchidakwa, talita 10 kumabodza. Mtsikana iwe ndikuti dzuka usiye ulesi. Akunena kuti talita 10 ineyo mu usembe wanga, zilipo zimene zikupingapinga usembe wanga. Ambuye Yesu akuti talita 10. Iye ndi Mulungu wa moyo. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.